Comme un mère amoureux, je suis resté avec mon papa. Je passais beaucoup de temps avec mon papa. J'aimais beaucoup mon papa. Papa faisait toujours des statues. Des statues de lui-même. Des statues de papa nu. Mais papa mourut et je suis resté seul. Je devenais une âme solitaire dont sa seule compagnie était les statues. Les statues que mon papa m'avait appris à faire. Je n'avais pas besoin d'argent pour vivre, mais parfois j'acceptais des commandes. Des commandes qui permettaient d'approcher les petites filles. C'était mieux comme ça. Je reçois la commande d'une statue de petite fille et je la vois. Je vois la petite fille en compagnie d'une vieille dame et je ne peux pas arrêter de penser à elle. Les petites sont très méchantes, elles me font peur. Elles se moquent toujours de moi. Les petites filles sont méchantes, mais elles sont si jolies. Elles me plaisent. Et je voudrais en avoir une pour moi. Une belle statue d'une petite fille pour accompagner la statue de mon papa nu. Des cauchemars me tourmentent. Je vois mes chers amis, les gémeaux bicéphales et les petites filles. Les méchantes petites filles qui se moquent de moi. Chaque fois c'est pire. Et je comprends que tout ça, c'est mal. C'est mal de faire des statues de petites filles et penser à des cochonneries. Moi, avec qui je dois rester, c'est avec mon papa. Mon cher papa. Je regarde la statue de mon père nu et je me souviens de ce qu'il m'aimait. J'aime beaucoup la statue de mon papa. Je t'aime, papa. Déjà vu en moi, un déjà vu en moi.